Chuleh Upa L. Vaiphei'n anchang kg 5, bechang, mai, bu, thing, bal, chuleh dangka 500 a thaw thei ziak un, a insung haw sen un Pathian in a chung un vangphatna, malsawmna, damna, hisêlna, thaw leh lam malsawmna, bu leh bal malsawmna, a chung un Pathian in damna, hisêlna zosia pe zing zing ta hen. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Kipâkpina'n, Upa S.T. Akhai'n bu tin khat, mai, bal, thing, chuleh dangka 200 a hung thaw thei ziak un, Lalpa pen chanpha lawp ni inle, thagau lam malsawmna, chuleh kum kit thang kit leh zia sâng leh hoi zaw leh pha zaw a hung thaw theina ding un, Lalpa'n a insung un bu leh bal malsawmna, taksa leh thagau malsawmna, malsawmna chikim in vung zing zing ta hen. Hallelujah! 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 Happy week! Happy week! Happy week! Kum 2021 a hung tung ding Lalpen champha kipâkpina'n, Pu Awnthangte'n bu lo khat, bal, aisan, mai, chuleh dangka 100 a hung thaw thei ziak un, a insung ah damtheina, vangphatna, taksa leh thagau malsawmna'n a chung un Pathian in vuk zing zing ta hen. Hallelujah! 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 Happy week! Happy week! Happy week! Kipak e. Dangka 500 hung thaw thei u, kum kit thang kit leh le, zia sâng ah hoi zaw leh pha zaw leh tam zaw hung thaw theina ding un, Lalpa'n insung ah damtheina, vangphatna, thagau lam malsawmna chikim in vuk in maljawl zing zing ta hen. Hallelujah! Hallelujah!